En une saison de soif, la terre avait oublié la pluie. La poussière glissait sur les champs comme du vieux papier, alourdissant la lumière du soleil. Un corbeau marchait sur une route qui craquait sous la pensée. Le bec brûlant d'eau plus que la faim ne brûlait de grain. Il trouva une cruche à moitié enfouie dans le sable. Son rebord, une lune discrète au-dessus d'un puits sombre et têtu. Il se pencha et regarda, oui, de l'eau. Mais loin en dessous, là où le désir voit sans toucher, il poussa la cruche, l'argile tint bon. Il inclina, supplia, discuta avec le silence. L'effort sans sagesse n'est que la soif en armure. La surface trembla une fois puis se figea, se moquant de son bruit. Il s'assit avec l'échec, comme un élève devant un livre fermé, apprenant que le vacarme ne remplace pas la connaissance. Ce qui s'ouvre d'abord n'est pas la cruche, mais l'esprit qui cesse de crier. Un caillou dans le bec, un son mesuré, un autre caillou, un autre consentement discret du monde. Chaque chute disait, commence plus petit, vise plus juste, attend plus longtemps. Un cercle se propagea dans la cruche comme une lumière patiente, et le corbeau vit son reflet onduler puis se stabiliser. Il pratiqua la patience comme un artisanat, recousant le temps à l'intention, jusqu'à ce que le silence commence à battre à son rythme. Nous louons les miracles, mais nous vivons d'incréments. Un poids incline surface qui deviennent une pente. S'en redessine l'horizon. Écoute, le monde se déplace pour les constants, pour ceux qui refusent de précipiter leur regard. Goutte après goutte, le possible monte. Ce qui était impossible devient seulement une affaire de temps. Même l'effort le plus discret a sa gravité. La patience est sa propre planète. Pourquoi peiner pour des centimètres? Se moqua un moineau depuis une branche sèche. Le corbeau ne répondit pas. La discipline n'use pas son souffle pour les railleurs. Il tria les pierres par taille, par forme, par hasard. Une petite taxonomie d'intention dans la poussière. Le progrès fut invisible, puis léger, puis indéniable. La patience et le courage d'être insignifiant, jusqu'à ce que cela compte. Et la cruche ne le félicita jamais. Elle monta simplement un peu plus chaque heure. Dans la cruche, L'eau montait dans l'esprit, un canal s'ouvrait. Il sentit la cicacture de la cause et de l'effet s'aligner.
Ce que nous soulevons n'est pas seulement de l'eau, mais le soir qui a appris la forme du soulèvement. Il goûte à la différence entre vouloir et travailler. L'un est une chaleur, l'autre une direction. Derrière chaque solution attend un miroir qui demande: referas-tu cela quand personne ne regarde? Goutte après goutte, l'horloge apprend la clémence. Ni elle ni magie, seulement dessin. Attention, continuité, la cruche tenait un registre silencieux de chaque geste. quand le bec touche enfin l'eau, Il bute sa propre méthode, fraîche, précise, méritée. Le goût n'était pas un miracle, c'était la preuve que les patients inventent leur propre physique. Autour de lui se rassembla la petite république du soir. Moineau, scarabée, un papillon tournant autour de son ombre. Certains échangèrent le rire contre l'écoute, d'autres gardèrent la plaisanterie. Chacun boit selon son caractère. Il ne leur enseigna pas par des mots, mais par une physique simple, de la patience rendue visible. Nous nous expliquons toujours par la façon dont nous résolvons un problème. Même la terre sous ses pattes semblait expirer, soulagée que quelqu'un se souvienne encore. Comment attendre? Considère ta cruche. Dette, deuil, travail inachevé, une compétence juste hors de portée. Les cailloux existent, minutes, pages, excuses, répétition. Tu élèves l'eau en t'élevant toi-même. Pour la rencontrer, dessine une séquence. Garde le tempo bienveillant, laisse les petites constances faire ce que les grandes passions promettent. Si le chemin semble ordinaire, fais confiance à l'ordinaire. L'élégance et la mémoire longue, des pas simples bien répétés. La foi n'est pas l'espoir du miracle, c'est la fidélité à la méthode. Il bute, puis resta un moment, regardant la surface se calmer. Le triomphe n'apporta aucune fanfare, seulement un battement plus stable et une gorge rafraîchie. Il vit son reflet se troubler puis revenir, une leçon écrite dans l'eau, sur la manière de finir une journée. Si demain est une cruche, tu connais déjà le rituel. Choisis un caillou, pose-le, écoute, attends. Ce que tu ne peux pas atteindre aujourd'hui n'est qu'à quelques pierres honnêtes de distance. Que la persévérance soit l'art qui apprend à l'eau à venir à ta rencontre. Et quand le soir se dessèche encore, souviens-toi de ceci: aucun geste de soin constant ne se perd jamais.